Mr. President, nos a caba di pasa un crisis di tempo, tin un otro crisis ta brou pa locual ta e prijsnan di tarifanan di utilidad. Awe web a saca un anuncio caba pa locual ta e aumento pendiente pa wak di coriente. Minister President, tin un algo pa comunidad comparti riba esaki? Bon, apesar cu no ta e punto cu nos ta tratando, pero mi por duna bo si e prome reaccion di gobierno. Gobierno a wordo desagradablemente sorprendi pa e anuncio di web awe mainta sin cu a haya aprobacion di gobierno, mientras nos ta na mesa cu web y Elmar riba e tema aki. E no ta un secreto, mi mes a mencion'e varios biaha cu nan a pidi pa hisa e tarifanan y nos a bisa nan cu nos ke mira di nan banda cierto trabounan wor haci. Nos ta na mesa cu nan, nos a sinta cu nan e siman ki prome cu nos a retract pa atende cu e crisis y e palabracionnan no ta cu awe nan ta sali anuncia algo asina. Pero e caso ta den man di Minister Glenbert Croes cu ta Minister di Energia, mientras ami ta atende kinan, e ta bezig ta atende esey y asina cu e tin algo mas di bisa e mes lo duna e comunicacion eynan. Tin algo di ver cu LNT, Minister President, esaki? So LNT lo a bisa cu nos lo a pasa LNT probablemente pa evita e prijsnan sigui aumenta, entre otro pa spara e gastonan di salario. Loke mi landsvrouw normeren topinkomens, mi no ta kere cu web ta bay haci algo asina paso un ley a pasa. No, mi no por specula riba esey. Compania di gobierno, por ehempel web, Elmar, Setar, Serlimar, nan tin un tarea publico y nan mester brinda e miho servicio, balansa y mas eficiente posibel cu menos gasto. No por ta asina cu nan ta hisa algun salario y p'esey mester hisa tarifanan y ciudadanonan ta haya nan ta paga mas. P'esey desde cu mi a drenta den gobierno y mi a tuma nota di kico algun director tabata gana, tin biaha dos of tres of cuatro biaha mas hopi cu un minister.